Guys, beginilah proses pembuatan ikan salmon fillet di pabrik pengolahan salmon. Dengan menggunakan mesin canggih ini, ikan salmon langsung saja dimasukkan ke dalam mesin, dan kemudian ikan salmon tersebut akan terpotong dengan sempurna, guys. Selanjutnya, ikan salmon tersebut dimasukkan ke dalam mesin khusus, yaitu mesin fillet, yang berfungsi untuk mencabut duri-duri halus yang ada di dalam ikan salmon tersebut, guys. Dan akhirnya, proses pengolahan ikan salmon menjadi ikan salmon fillet yang tanpa tulang sudah selesai, guys. Dan ikan salmon tadi siap untuk dijual dan dikonsumsi.